Assalamu alaikum. Onorá modde zan dazanode Bangladesh. Ede state sniper camp for E block ot. Ze Rohingya koum ókkol zetará 1991 for lóti nizor wotonot zaibar acá loi asé Bangladecor more. Te refugee ókkolor gór duar furi zagói. Yián ode fura camp furi zagói, onorá só live or more. Lekin aijjó foijjonto na to fire service aiccé, na to honikka aiccé, inform goron asé. Lot of thanks to Bangladesh government people, Bangladesh government e modot gore refugee ókkolore, but ere fire service or hono foijjonto aijjó information nai. To ehón manúcor gór ókkol beci furi zargói. Ei Bangladesh registered sniper camp for E block or more. Here now fire service coming soon. Fire service aiccé, I think 3 hours, after 3 hours for the fire service coming soon. Toi fire service aiccé bóle. 3 gónta bade fire service aiccé. Toi people ókkolor innocent, innocent Rohingya ókkolor gór furi, ettók furi zagói bade to, tobe So, añára zaiyum, añára zaiyum, zaiyum, ze Rohingya ókkolor gór furi giyé goi de hégin. Yeah. So, añára ehón zaiyum, risk or bútore dhukiyum bái, ze gór ókkol furi giyé goi ere. Toi ere no fare de ki óile, onek, onek ókkol furiyóre añárar gau zuwa ek fare. Tarfore incállah añára gubir dhukiyóre daháiyum onoráre. Son, ar uggwá murubbi nizor kurák, nizor falade kuráre basabolla buli óre try gorer. So, ere bútore, añára bútore zai no fari, agagura óine on. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Torfóttun management, Bangladesh management team ottún ekkán sóbi diya zar. Ere NEPRA register camp ziba asé, iba uggwá E block buli hoó, E block mazé foila hotá hoón dóijje. E block mazé bout site zoli giyói, beci obosta tight niccé óiye. Te onora añára NEPRA camp loi dua goribo buli aca gorir. Ere hompokke no zoli 10 20 an site zoli giyói, aró bolke beci óibo. Te fire service aibar giya, aibo hoór aijjó kintu ere NEPRA camp mazé, mane no óiye. Te iya Karungor giya mazé de hoón dóijje. Good night. This is Nepra register camp. We are comes of Nepra register camp. We came here to put out the fire, but the fire became last to last. So we have to call hotline. The hotline replied me that to inform to CAC. CAC sir came spot of the burning house, but they cannot put on. They cannot put up the fire. It is large. So please send urgently fire service. Bútore giyé zoli giyé no? Agottú dikká tuáñra aiccé. MRI ki hoibo? MRI kessú no óibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 14 tarík. Aijja 14 tarík raitor 2ta baziya. Raitor 2ta baze Mosuri kemor moidde oin dóijje de. Ziba iba ollok accíl, iba keliyar zoli giyé goi. Iba keliyar zoli zargói de, iba ollok, iba ollok. Aijja 14 tarík, 1 mac. Gari aiccé, gari aiccé, gari aiccé, gari, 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 gari aiccé, gari aiccé. Gari, gari. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 14 tarík januwari 2021, Musri Noyafarar moiddé, oinno diya Musri Noyafarar kemfor moiddé. Ziba ibolok buli hoó, iba kiliyar céc ói giyé, zoli óriya. Ziba ibolok asé, iba kiliyar zoli céc ói zargói diya. Assalamu alaikum. Onorár mottú zan tazanode Bangladec. Ede State Sniper Camp-or E block-ot. Ze Rohingya koumokká zatra 1991-or for lóti nizor wottonot zaibar acá loi asé Bangladecor more. Te refugee ókkolor gór duar furi zagói. Yián de fura camp furi zagói, onorá só live-or more. Lekin aijjó foijjonto na to fire service aiccé, na to honikka aiccé, inform goron asé. Lot of thanks to Bangladesh government people, Bangladesh government-e modot gore refugee ókkolore, but ere fire service-or hono foijjonto aijjó information nai. To ehón manúcor gór gór beci furi zargói. Ei Bangladesh registered nai fura camp-or E block-or more. Yeah, now fire service coming soon. Fire service aiccé. I think 3 hours, after 3 hours for the fire service coming soon. Toi fire service aiccé bóle. 3 gónta bade fire service aiccé. Toi people ókkolor innocent, innocent Rohingya ókkolor gór furi, eddúr furi zagói bade to, tobe So, añára zaiyum, añára zaiyum, zaiyum ze Rohingya ókkolor gór furi giyé goi de hégin. Yeah. So, añára ehón zaiyum, risk or bútore dhukiyum bái, ze gór ókkol furi giyé goi ere. Toi ere no fare de ki óile, onek, onek ókkol furi óre añára gau zuwa ek fare. Tarfore incállah añára gubir dhukiyóre daháiyum onoráre. Son, ar uggwá murubbi nizor kurak, nizor falade kurare basabolla buli óre try gorer. So, ere bútore, añára bútore zai no fari, agagura óine on.